Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 102. Mi Dios, no laga mi bai awor ku mitar so di mi bida a pasa. Señor, skucha mi orashon. Laga mi gritu yega serka bo. No skonde bo kara pa mi awor na mi ora di mester. Paga atenshon na mi. Mi ta yama, rospondé mi lié. Pasobra mi dianan ta kaba na huma, mi wesunan ta kima manera un fugon. Mi kurason parse yerba seku marchitá, mi ta asta lubidá di kome pan. Komo mi ta keha asina duru, mi kueru a kue mi wesunan. Mi parse un para di mondi, un palabrua ku ta biba den ruinanan. Mi ta pega soño, mi ta keha, manera un para ku ta so riba dak. Mi enemigunan ta pil di mi sin fin, nan ta zundra mi i ta plegá mi nòmber. En bes di pan mi ta kome shinishi. Mi bibida ta mesklá ku awi wowo, pa motibu di bo rabia i bo furia. Bo a hisa mi benta mi afó. Mi dianan ta bai manera sombra di atardi. Mi mes ta para seka meskos ku yerba. Sinembargo, Señor, bo trono t'ei pa semper. Generashonnan tras di otro lo menta bo nòmber. Sí, lo bo lanta i sinti duele di Sion, pasobra e ora pa bo tene piedat di dje, e ora stipulá a yega. Bo sirbidónan ai ta stima su piedranan, ku duele nan ta mira su ruina. Nashonnan lo honra bo, Señor. Tur rei di mundu bo gloria. Ora Señor bolbe lanta Sion i ora e aparesé den su gloria. Ora e skucha orashon di hende sin amparo i no despresiá nan pidimentu. Mester skibi esaki pa esnan ku t'ei mañan, pa e pueblo ku e ora ei ta krea. Kanta alabansa di Señor. Señor a mira abou fo'i su lugá den altura, el a mira for di shelu riba tera, pa e tende kehamentu di hende na kadena, pa libra hende destiná pa muri, pa nan proklamá Señor su nòmber na Sion i kanta su alabansa na Herusalèm. Ora pueblonan i reinonan lo basha bini huntu pa ofresé nan sirbishi na Señor. El a kibra mi forsa na kaminda, el a hasi mi bida mas kòrtiku. Mi di, Mi Dios, no laga mi bai awor ku mitar so di mi bida a pasa. Bo añanan ta dura masha siglo. Bo a funda mundu den prinsipio. Shelu ta obra di bo man. Nan lo paresé, ma bo ta keda. Tur lo gasta manera un bistí. Bo ta kambia nan manera paña bieu. Nan ta bira kos di buta un banda. Ma abo ta keda semper meskos. Lo no tin fin na bo añanan. Nos yunan, bo sirbidónan, lo biba fo'i peliger i nan yunan lo no kita mas fo'i bo presensia. E salmo aki ta un salmo pa hendenan oprimí, afligí, pa hendenan ku ta perdiendo speransa i ku ke deshogá nan kurason serka Dios. Anto mi ta kere ku e salmo aki ta un salmo den kua nos yunan lo biba fo'i peliger i nan yunan lo no kita mas fo'i bo presensia. Komprondé ku nos tin ku ta mas serka di nos Kreador i nos tin mester di un relashon mas íntimo i profundo i mas serka di nos Kreador. Anto esaki ta humanidat su anhelo, su deseo, e ta Dios su kreashon, anto hende ta buska semper su Kreador. Ta p'esei e ta hopi importante pa nos por komprondé kiko ta e relashon. ku Dios ke pa nos tin kunele, kiko ta e relashon ku Dios ke tin ku su universo, ku su kreashon. El a krea shelu, el a krea tera, el a krea universo, el a krea tur kos ku tin riba e tera aki, riba e universo aki, den shelu, den laman, tur kos el a krea. E promé hende el a krea, e promé bestianan el a krea, e promé matanan el a krea. I despues a multipliká i a repliká i a bini mas i mas di e kategorisashon di kreashon. Pero Dios ke un relashon, e ke e relashon pa nos por ta será kuné, pa nos por ta huntu kuné, pa nos por ko-kreá kunele i pa nos por manehá e mundu aki bon. Ta p'esei e ta asina importante pa nos por komprondé tur e leinan spiritual, e leinan di universo, e leinan di Dios, e leinan di e realme spiritual, pa nos por komprondé esaki anto pa nos por aplik'é tambe. Anto asina nos ta bai biba felis. Pasobra tur hende ta buska felisidat, nan ta buska e Kreador, nan ta buska e konekshon. Anto ta p'esei nos mester ta hopi konsiente di kiko nos ta bezig kuné den bida i unda nos ta bai kana, den kua kaminda nos ta bai kana. Dios ta e úniko refugio, no tin mas. Anto ora ku nos ta den e kaminda aki, den e kaminda di Dios, nos tin ku sòru pa nos por gara kada bes na Dios. Pasobra bida tin su ups, tin su downsnan. Situashonnan di bida ta kambia, pero Dios no lo kambia. E ta keda pa semper, e lo keda pa semper. Hende lo peresé, pero Dios ta keda. Dios lo keda semper mesun kos. Anto einanan nos tin ku yega pa nos por gara esaki i felisidat lo bini riba nos kaminda. Have fun with the journey.